"Greeting, my lovely sister." I come say, "Good evening, sweetie." Everybody who knows me know that that word, sweetie, love, is one thing that is very easy for me. Even you don't have to even be my boyfriend. I use it. It's a common word for me. I no be villager like some of you. I know wetin be life. So na so our conversation take start o. He say everything is good. I come say, "Okay, bro." From the beginning, from the beginning, na brother na I dey call am o. They say na something, na dey bring something dey come. I no go toast am. Me no know say the boy himself get your plan. Maybe, which I don't know. Okay. I tried to reach him before I come on live. Okay, thank you very much, Mama. I tried to reach him before I come on live. He wasn't picking my call because of wetin he don go do. Na so e be, they don do evil, though they run. I come say, "Okay, bro, I dey try." He say, "Do you like dancing?" I say, "I dey try o." He say, now I come talk say, "No laugh me o, no laugh me. No laugh me." He come talk say, "Okay, good. Can you dance for music?" He come still write am again, "For my music." I come talk say, "Oh, okay. Like, I'm a shy person. Anyway, let me hear the music." Now he come say, "Okay, you are welcome." I come say, "Thanks." He come really send me the music o. I will screenshot everything and post it so that una know say I no lie. Thank God that our conversation wey we write, e dey here. Don Smart, ogun ga gbu ẹ. Ogun ya gbu ẹ, ẹ to da me o. Ogun gbu ẹ ye ra ri jua o. For betraying yourself, not me. I'm too big for that. I still dey talk am. E no get e dey big pass, eh, my darling. Me okwu no we kia, idomu ye social media. Venu wara gbe me se we, e kia na we bi mau, e dey life imeji. Me okwu no we kia like social media do ata go mana iwe ene awa wa. And here we talk oh, oh and ebe. No, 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 mama. No tell me make I stop. Because Ojo Love dey live since she was talking. No tell me make I stop. Na so me and this boy come dey talk o. I come really dance for the music, which is this music. Let me show you guys. Na this music na I dance put. Na this music, una go remember, this is the music I dance put. Me, I no because of anybody. This is my dress code. I like it. I like, even not because I don't get body. The time when I dey very slim, eh? Na bone short na I dey wear. Na because I don't get body, na make am sef, I no come dey fit dey wear wetin I like. I dey like things wey be so ye tebe tebe be gbe. You know, it don't has nothing to do with my own personal life. So as me, oh. Hello, party ti la wo wa real life baba na real life la go me gbe Don Smart go. Real life ma go later la. Don't worry. Ti I call you before mamu. Eh, oh, daddy, la wo wo la o la o. I kemi ya la life ne go me explain my man go me explain ni man me. La e gui. Eh, metana ni ne metana we ala life me wa o. E worry we wa dey. What have you ki? Sonny, I e pa we da mu dia go we la la go we wa go we worry ma go later we da yo. See, I will block you, go dey kill you. Which one be whether you see as e no dey pay me o. You know, if you talk truth, no be yesterday I dey live when I talk say if you get my own, talk am. But don't lie against me. Na the lie wey e dey inside, na me come talk so. E no dey pay me. I never felt lie against somebody for this social media. You understand? I no be all those girls wey be say don bring down their fellow human being. I don't do that. Na so me and this boy come dey talk o. So he come tell me for phone say normally he like me o, but because say I be social media presenter, because I be social media presenter, he dey fear. Na me come tell am say yes, I understand. I come tell am say I get a lot of this kind of a problem. I say I get this kind of a problem. I say no be only you one don first see, no be only you one don first see tell me this kind thing. I say most time, men dey always dey difficult to come my way. Men dey difficult to come my way because of social media when I enter. I say so I understand. So most time, I come dey do the talking to make this boy know say normally I will not lie to you guys. When me and he dey talk, I like him too. I will not lie. I really do like him too. I will not lie to you guys. I like him too. Okay? So when me and I come dey talk, I come dey like dey throw many words, make e for dey free. Make e for know say I no dey record am. He say because we wey dey social media, he say na so so record that we dey record people. Now I say okay, no problem. Make me still dey talk. Maybe if I dey flow, he go understand say I no fit dey talk all those kind words wey be say I go come still dey record, I come disgrace myself for media. I will block you. Since you don't want Perry or Pretty, I will block you. Allow me to talk before you can bring your words. You understand? No problem. If you want to contribute, contribute. I will block you now. Please, don't anger me. So I come tell her say, no problem. So we come dey talk, oh, most time, he go say he dey fear, which is normal. He say because they don first come talk him matter for social media, which everybody know. I no really, me, I no get hate or plan to, I don't record people. I no dey record somebody. You no get dey be. I don't record you. So na so we come dey talk, oh. Na me dey always dey bring all the word. We just dey talk some kind yeah word. Oh, wait, my baby, oh, wait, you too spoil. Why I no spoil? If I just want to make you know, say I no get to record you for my mind. So we come dey talk. I come tell her say I never come Austria before, oh. I say, but I would like to come now. Wey be say I don know you. You get my point. He come tell me say he go travel. He come to say he go. No, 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 it's okay, my darling. It's okay, even if say na lie or true. You guys should just listen to this. He come tell me say he go travel, oh. Oh, sister Etienne, Etienne, don't end my life. Sister, don't worry, don't worry, calm down. I no get problem. I just want to explain my own part. I no dey curse nobody. Wait. You understand? Mudia sister, worry. No worry, relax. Let me explain my own part. Oh God. I for put her for flight mode just now. Sister, no cut this live. I beg. Wait, wait. Let me finish. I'll call you. Lao Vijemon. Lao Egwimon. Sorry. Lao wo. Mudia Vijemon. Go me explain a part me. I go to say I never come Vienna before, oh. I say, but because of him, wey be say me and I don't know, I go come Vienna. He come to say, okay, but now, he no dey around. He wan travel go Argentina. Now I say, okay, wetin he go do for Argentina? He say he married to Argentina woman. I come to say, ah, okay. You and the woman still dey? You and the woman still dey? He come to say no, say, but he get wetin he go dey do there. I come say, okay, oh, no problem. Na so we come talk am. Before God and man, I have never for one day even say I want to send money to this guy. Never, like the way the Audio Lover dey talk am just now. Say me come send money to Don Smart. Not even 1 euro. Not even 1 euro. My 1 euro. Say I don send to Don Smart. Not even 1 euro. You get my point, my sister? I never send my 1 euro. She said Don Smart dey put her for this thing. Don Smart has only called me once on video. Only once now he call me for video. Audio Lovers. It go at here bonny more. Iya when ma do ye more vebo. Awa wa igwa fi beg more. Because anyway, wa type ba, eru e udegu. The woman we are beg Audio Lovers. Who was making? Abi tu we was we are we gbele social media. I will never report your page, my darling. I say when I'm on gbele ye page you where I swear, I no go report am. Gbele your frylish when I'm on. You me, I'm giving you the order to send it. Na so me and this boy come dey talk, oh. Sometimes he go call me or he go write me. Imana bi areva ni be tie. O mana re respond. Ibe where babe. But say no mana respond. Oh, away my daughter. And my daughter, you know you are my daughter, oh. You know you are my daughter, oh. He go dey do all those kind. I don't know say na apply what between he and Audio Lovers. Every time me and I talk, he go put Audio Lovers for call. He go dey say my daughter. I say no dey call me your daughter again. You shall be your daughter. You wey tell me say na so you like me, but you dey fear because of social media. You come dey call me your daughter. Like tell her say no dey call me your daughter again. Oh wait, no, wetin you want make I call you now? Wetin you want make I call you? Now we come dey talk, una so we dey do the talk dey come o. This boy come call me one day. And na so he miss his flight to Argentina. Central. Central, me we agbe Central. Hey God. Me, oh we are style me ego, am I bio? Na so he miss his flight to Argentina. Na so money no your day with am. Na wetin dey pepper bono make am come dey put audio lovers for call. Ina ri on egun. Eri ya wa ti obi yen or Africa. Me pikin say money come give am. He no get money. Money na the money wey the last money wey he get. Na he take buy ticket. So he no get anything again. I come dey listen, my sister, my people. If I lie, me I no die well. If I join am, I come dey listen to am o. He come surprise say I don tell am say I wan give am money. He was surprised. He come lock up. He no come ask. He no wan ask me direct. He wanted me to say, "Okay, no problem. Take this money now. No problem. Take." Imagwa ina ewe. So, oyibe be my be. Sometimes he no go call me, o still call am based on we don dey talk. I go still call am. If he no still respond to my message, I still say, "Ah, babe, uma respond," because Abole Central, iyaga ye style no we go if you no give them. But you call the pepper, then that's what they do. We don't know them. We know una. Egbedu abali ake ya mami wan kobo wo bowe. Ona ti aye style, but me ma dey yo, eh. You understand? So later, I never tell. Na so me and I no come dey to the flow. After enough talk, when me and I don talk, honestly, that one where Jollof dey talk say, I thought I will go see am. Yes, I did. I actually said I want to go and see him. He say he no dey around, say he travel. Now I say, "Okay, problem no dey." He dey call me sweetheart. No. He go dey say I be daughter. No be lie. I no go lie. Anything wey be true, I no go lie. My sister, wetin gbele ire. Many meje, many meje. Oh, any women. Ima gboma wa my sister. Oga uwe mo wa me ladi aba uwe me no uwe. But if you want me man like me, me kata me video me no dey. Me ma gwi your woman send we gi oma. Oge gwe we do agwale ma no gbi na nu gwe we na ka mo ma gboto. E me gwiji. Egbe tu wa mere re gboto. We go understand oma we video. Because o wa ma mo ma. Me, he send you a don smart. My dear, you lie. We a wo oge meta, mwe picture ni la de ogele yi we ve boyo we, na mommy JJ Toto na be this one. Uve boyo video ni, aye, we asile, iwe ni vie Facebook ya muki agwe mogele nya. We na tigele we ubi agele ti we video, ma be we ne problem. U ya ve boyo, we yes, u we gele na kini ye voyo because iye dege the video one time. And that one time when me and this idiot woman rapper wey call himself musical, wey dey call, wey dey date social media people, only one time when me and I talk, he dey for airport. The reason why he call me for airport, me for see if he fit collect money from me. He never too take. That one wey dey talk say na so the boy block me. I no even notice say he block me. Oh, I swear before God and man. Because say na to yori yoyin. My is the gwa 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 gwa. Oh, na me we mo force gbere. Ya ga lele gwa e dey free. He no dey free to talk to me. He dey feel say maybe me no know say na him dey record me. Na him make am he no dey free to talk. Me, I was always free to talk to him because I no get no skeleton. I no get no cockroach for my cupboard. I was always free. You understand? I was always free to talk to him. You get my point? I was always free. So, me no know say na him no dey free. Na make I no dey want dey flow. Now I come lock up oh. Omekeni gi tase, omekeni me even try to see a reason with ese. I come rest. I no come dey call am again. One day, now he come call me oh. Make me send am 100 euro. If na 100 euro, make me still give am now. Things you get as e be. He no get money. Then my man come tell me say, why you give am 100? See, I too big. Ya here janu janu. Me o manu sese, ne mani ve legame. Ya here jigo no me, I just get free. If I won't give you, I'll give you. Not because say we have to get anything to do. You understand? I'll give you. I not be that kind of person. I'm not a greedy person. You hear me? Oh, you know me when you 100 euro gie. E go me na where you gie. Eri gie. You understand? Eri gie. A boy na wari 100 euro. Wari 100 euro gie ba. Now you lock up. I no call am again. Since when he take ask me 100 euro when I not give her, maybe now he take go block himself. Since when he take ask me 100 euro when I not give her, now he take go block himself. Oh, don't worry, you gonna be blocked. Don't worry. Now your papa and your mama you dey shame for. No problem. Don't worry. You understand? I no come send 100 euro go give her. Ever since, eh? I no come follow and talk again. I no come dey follow her dey. No, my darling, I no toast her. It's not me. Na talk, na I still reach the way make am me and I dey talk. You understand? Na talk, na I reach there. I did not go for him. I did not go and request him. I can never do that. He is the one that brought himself to me. Now, my time I still reach where me and I still talk, where me and I still talk reach there. As e no work, everybody go in separate ways. That one where the lovers dey talk say me send my own money. My dear, I did not send 1 euro to Don Smart. See where I for even write out to Don Smart say, if I can't greet you, give me my money back. See am. I show you. Oh, me na beg, me na vie, your love veti. Me na gele avie ye kia, me voice recording, me ya avie ye kia. Ah, my sister. Na normal conversation we get, oh. If e work, fine. If e no work, na he say na single man, na he say he like me. But he dey fear social media. I'm a force able me, I dey call. Anything I got run one, be on one, send the media. My darling sister, la will go send the email away. You understand? Only we mo mweti business where ya. Ima mweti business where ya, you love it. Wo yo bo we mweke a business where ya, my darling sister. Wo gbe ki we to bo we by yourself and yourself. Wait. Hey, guess book. Wait, I need to show this message. Where is this message? Our conversation. Rude man send you go get Don Smart. Because I not give you money when you ask me. You use time ask me. You see, I say I not turn up. Then you come ask me direct. Or when you have this show here, this year, Don Smart too. He get show he want do for ID beg, oh. ID beg. Me only me gwale ke, get eke Don Smart ya, ya ke me. Ona ya come. He say, he tell me say he want do show for ID beg. He say he want do show for ID beg. He man say yo, eh? Na so he go. I also say Don Smart tell you say he want come my house. Na so he want come my house. Na so he want do show for ID beg. I know say na money na I dey find. I'm not that kind of person. I no get una time, oh. But na one thing na you make me come, I say me give Don Smart money. My sister, I no give Don Smart money, oh. I beg, wait. I be wan show you one message. Oh, am I passing it? I saw it before I come on live. Too much message. Sister Mudia worry. Na Facebook, leave there, no bother. Video la oh. We see I. You understand? How can you? You are mad. Who dey toast? Me. Toast man for what? Why I go toast man? For where, for what reason? Who he be when I go toast her? Who he be when I go toast her? My sister, I use God beg you, eh? Bring out those records and whatsoever that you have. I don't care. You understand? I don't care. Bring it out. You hear me? Bring them out. I do not care. my sister. You get the point here? All we women say they want kobo get don smart. You lie on me and you know it's a lie. All we women, mama don smart now our video call. Again, you lie on me. That is a lie. If you say na true, now you talk, babe. Bring am. I dare you, bring it out. Ime imi we. Ime imi when we mwe ladian. Now you don smart the fuck. You no concern me. I don't have time. Me and now we get our conversation. It didn't work. So we all go our different way. To start with, I realize it's like this one where they say they shy, they shy, they shy. Meaning we can't even have an open relationship. What's the need? We go our separate ways. Whether Don Smart block himself for my contact, or if I tell you I did not notice, you will not believe me. I did not notice it. Because when he asked me to send him money, I refused to send him that money. Shame on Don Smart for putting you on call. Wetin he gain? You think you can embarrass me? Mene, hero word, my darling, eh? Hero word. Come. Hero word. So women you pan wa ta mame no da me we gbe. You understand? Women me e wo pan wa me muladian wa zuo yo zuo de live video. Women try no me kwe no my tama we. Try no me kwe no ma. E i kama we mommy love. E i ga ye mo mo gbo maka. E i ye mo mo gbo maka. Okwo ninu ga ye mo mo gbo ka me no de ga ijo mo mo gi no be de ne na. Try make you get good mind. That is what I tell you. When they make you they cry, you say me spoil your tea business. I did not spoil your tea business, my lady. I did not spoil your tea business. You hear me? If Don Smart no dey fuck you, why he go put you for line? Because he dey fuck you. Now make I won't use me take shine for where you dey. He won't use me shine for where you dey. Mene gbo omu gboto, my guy. Because he even anything here, une. You understand? He even want your body, une. Mame go bani send the gear. You get my point? He even want kobo ba. It does smart guy we send the go gear. We not show a proof in here send the go gear. At least una send the go gear ma. There is a proof where a proof in our send the go. Let it come and show you the proof. Simple. If Don Smart can bring the proof, say now the money where this girl said come give me be this one, then we are okay. Oh my shirt. Oh. Aras, come out. Shirt. Yeah, it's okay, my lady. Come. Yeah, it's okay. Come and shirt. Please, guys, give me a minute, okay? Give me a minute. I'm coming. Mama, off. I'm coming, guys. Wait a minute. Don't worry, I'll do it. Yeah, it's okay. Let me stretch it. Okay, illegal. So forth, okay? It's good. Yeah, yeah. Sorry. Just wait. Okay. Oh, we in a proof. We in a video. And when we can hear, we made a TikTok, my sister. Yeah, we why where? And when we TikTok, yeah, new tea. We got the point in mommy love. Oh, where I get breast, I get this, I get this proof. Wow, Biki. Where you post eh? Who are we men come work very anywhere? Even when they mad, don't say now your dear life, you matter get one no. You get a one your life video, well, okay, my darling. Is to show you that I don't have nothing in my mind against you. I don't have nothing. I only just tell you, say, they get forgiving mind. No dey put something for your mind again. Always Don Smart. I dey toast Don Smart. I no toast Don Smart. Oh, mama. Sit down there. Come. Okay, my love. Sorry. You know the way Facebook, now I leave my daughter. I need to attend to my daughter. Ogun Ogbera Gbejuwa, we do not lie about it. Why will I lie about this issue? When she's the stupid people say they have proof, why should I lie? You understand? Or women na wa vie, ina wa vie, ina wa vie ye kia, ina wa, my sister. Me ma mi wewe me te be vie, ima na be vie ye kia o, me ma understand. Ime kam wewe game here. I no know now. I no know say na single mother dey fight dey go now. Me no know. Ew. My brother, I no know. Ew. I no know say na yeye person. I no know say na single mother inbox dey enter dey go, man. I no know. As he come my inbox, come talk to me. I think say na better person. I no know say na yeye person wey dey enter different women inbox. Eh? Central no mama. Eri eri Argentina. Eri eri Argentina. Ina go get the video no we Argentina. He get ina wa. Eh, Italy na hina. Eh, Italy na. Eh, Italy na hina. Oh, we oh na Argentina. Eh, dey na okay, oh, no problem. He no tell you say he ask me for money. He no tell you say make I send money come give her. He no tell you that one. But he sabi tell you say me and I dey talk for phone. Say I dey tell am sweet word. I dey force am. I no force am. Na he start am. Okay, my sister. Mona dey talk truth. He started it, yes. But because of the fear that he tells me, because of the fear wey he tell me say dey fear social media presenters, na im make me come dey push forward before God and man. I don deal with stupid people. Me, I lelo bia. Who e wetin lelo bia? Lelo bia ebu ebu. Me ma be every idiot we know. You understand? I no know my darling. I no know her. And you do well. May I give her the money? You do well. You do well. May I give her the money? God forbid. For my life, I no know how to spend money for man. I no know how to spend. I no say make woman no help man o. I no say make woman no help man if you're in a position to help a man. But it's not my thing. It's not my thing. I wait. Now the thing wey turn me off about Don Smart be that one. He say he dey fear social media presenter. Now make me come dey say, okay, no problem. He say me o dey record that tomorrow now I come play am to people if things no work. He say, if me see that one wey this Mommy Love dey talk say me come tell am say if na only one time make we make love. This boy, na he tell me o. He say if I see cassava, he say the kind cassava wey he get, if he use am take do vaga me, he say me no go go again. Na wetin he tell me. He abawe de no muna. Ni fi we soto, ni fi we batare. Ina bawe Don Smart. When e doni mabe we gbaze, o te dono ne mabe we. Ina bawe. E denu afio we yo e, o te doni. Una vio we ye ke. O hi we mi ame. Don Smart. O hi we mi ame. Me na bawe de eruka e. Ina ye mo pa bawe e. Ivio we yo tona. Ge e deni fio we yo o te dono hi we mi ame. Ina bawe e. Ina bawe oge. Many time you know why? Many time na do ya do ki oge, na do ya mai la no fake. Ina ba ina ye mo pa ba we where you we tell me me. E den wa fio we yo te do. E do ni mabu we gbaze. E do e wi je me no, je me ovie do no, ovie do se se se. A de se do na bi me ra moto. E ke do ya ku me. Gie ki mo gu, gie ki me mi na to oge we gbe. We a be ba me, ku we ko di olove to gun ogbelu wa eva. E den wa fio we ye do. O ki we wo ki we mi ame. Except we di olove ti awa we se me bo. O wa ta me nu ya ta mi ye. Ve nu ya ta mi ye wa ta be di oni me problem. Me ma want anybody e gun. And anybody is free to carry this video. Anybody is free to analyze this video. I don't care. Analyze as you like. I no dey vex for you. Carry the video. But don't lie. Say the truth. I be. Say I be. Oh, where this thing? Now you start something. You just say it. How it works. No problem. Who can I wear mata gele no mo gele kaka me ge na. Ye like eh. Mo be ka me go o social media mu me. Before the girl came to her push forward. I make you to feel like to feel at home with me. I make you to understand that I'm not recording you. I make you to understand I'm not recording you. Ise, wa agbise yo, wa agbise, ise, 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 ise. Anything you carry, if na email, if na ise, oh, they put am. I make you to understand that you can talk with me, no problem. Now make I dey free with you. Not be because of anything. Oh, wo pa, bia na egume gua. I'm sure wa many no bia na ka egume gua before ya gari light screen ni ya bia dam yo. Wa gbe o, ebe, ebe, wa hia. Oh, we me. Me na send the go, me na send the get don smart. E don smart we kia ni emu me. E kia ni emu me. Ye me ga dege, e me do fall in love again, me gi oni me ni ese mi ae. E me na no ewe la re o. Ma be we na alele gbe. Ma me be so alele gbe na, we ma e wa eta. Wa gu ta we. Wa lo ye keme. Ege ni me do fall in love with we. Eru we ye nene kia ya we ma kia wa yi, we ya no do si ya e ya, you know. Wa ga le lo ma kia, u wa ka so relationship u do ata we. Eru wa lo ye ko ko na ne. Ege ni to se wa e. O do a logo. Eh? You understand? Now I come dey look. I come say, okay, no problem. Or what calling, everybody know. Even if you dey follow me for TikTok, ime wa gwa te me kiabuwe. E me kiabuwe, e like e nata. Oh, we aga get live video e me TikTok, e gbe awo we. E like e me kiabuwe nata. E me kiabuwe me va analyze e. E ma wa analyze e me ta. Oh, we my baby, oh, we you too spoil. E wa bed, dey go that side. E we na only this life. What's the big deal? What's the big deal? Am I not an adult? I no fit talk about prick atoto with a man. I no get right to talk prick atoto with a man. No be adult I be. I be small pikin. I be underage. I be underage. I no get right to talk about prick atoto with man. Okay, I no get right to say I wan go. If I use my money to go visit man, it's my money, my sweetheart. So far, no me go. Oh, when you can. When we ya we no si ma ve gbot egbe adaze. Ye ti igi ye ya tuo bia. Ye ti igi ye ya tuo bia. Ikpi edo 95%. Mi aga ka mu wa gi ikpi edo ge. Iya oni azigo no kuo. Wa we ta ona do tie boni ikpi edo. Inu ikpi edo ri go no kuo. Inu ikpi edo o ri go no kuo ime no wa. Inu ikpi edo ni ime no wa. E dey follow her, no mind her. E dey follow Mumu Love. Only na e got that way. I dey for call. I dey for call. You see, na better man call toast you. You go say, I beg they go that side. No be lie, but the comment is funny, but it's true. It's true. Now you are right. You are right. Better man go really come toast somebody. Person no go gree. All those yeye people. Na my fault. No be my fault now. As he say he get big bola, wetin person go? As he say he get big bola, say igbola wey he get, say na this, wetin say? Wa gbe o. Ya ilaje to avie. Oh, she have my secret. She have my conversation with Egbine Foboka, AKA Don Smart, no my enegbe, no le centro, no gwaloko, no here me you go. He get my conversation with her. Yes, so what? So what? My sister, use her take do pay show. Use her take do whatsoever. Use her take do whatsoever. I no care. Yeah, where the bola no big, na normal size. He say you be wan go ride on, Jesus is Lord. Na so the bola enter. My sister, use her take do anything o, la wo wo, la ozo mo bobekun. Ima gboro no su gbowe. Imaria we business wa wa wo, Imaria we business wa. Imaria we business wa. Wo yo bo we me business we ria. Wo yo bo we me business we ria, Dion Lovett. Wo yo bo we me business we ria. Do be magbon at least. When I do be magbon bana. When me be ya toast this thing when uka, when I me go toast, we be say no be me write am. Our conversation. Every message that I sent to him that he shared with me, they are here. The only thing sef, in short, our phone conversation no even get any meaningful message. The only place where you get one meaningful thing play, na be our phone conversation, no be our text.